Une mère phoque libère de nombreux poissons pour son bébé, mais un oiseau s'approche pour les voler. La mère le repousse immédiatement, mais l'oiseau revient de l'autre côté. Cette fois, l'oiseau arrache le poisson de la bouche du bébé. La mère phoque lance rapidement un autre poisson à son bébé, mais l'oiseau le vole à nouveau. Confuse, la mère décide de jeter un autre poisson. Pendant ce temps, le bébé garde le poisson sous ses bras pour le protéger. Pendant que la mère est si stressée et distraite, un oiseau se pose sur la tête du bébé et un autre à proximité pour voler le poisson. Frustré, le bébé appelle à l'aide, mais la mère lui donne un poisson et lui dit de se taire. Soudain, les oiseaux reviennent et le bébé décide de se venger. Il essaye de mordre rapidement le poisson, mais les oiseaux se regroupent pour se battre contre lui. Cette fois, les oiseaux ne peuvent pas affronter le bébé en colère et finissent par se faire attraper dans la bouche du bébé phoque.